Siampi laibu i zawh ciangin ah gamlak vakna maw, Numbers, Numbers, gamlak vakna. Gamlak vakna laibu sungah Israel mite in Sinai mual a nusiat uh a kipan Pasian in amaute tungah piak dingin a ciamsa a nisuahna gamgi ciang dong a tun dong uh kum 40 dektak sung thu kigen hi. Hih laibu sungah a thupi pen in Israel mi a phaza a kisimna thu ahi hi. Sinai mual panin a dinkhiat ma-un Moses in mi phaza khatvei sima tua zawh khang khat bang ciangin Jordan gun nisuahna lam Moab gamah khatvei sim leuleu hi. Mi phaza na sim, mi phaza kisimna tua hun nih kikal sungin Kanaan gam leitaw lam ah a om Kadesh Barnea gamah pai uh a, ahi zongin piak dingin a kiciamna gamah tua lam tawnin lut zo lo uh hi. Tua gamah kum tampi tak a vai tham khit uh ciangin Jordan gun nisuahna lam gamah pai uh a, mi pawlkhatte tua gamah teng suakin pawlkhatte gun kantanin Kanaan gamah a lut dingin kithawi uh hi. Gamlak vakna laibu sungah thuhaksa a tuahkhak uh ciangin lau in a lungkia zelzel, Pasian langpangin amaute a makai dingin Pasian in a seh Moses zong a langpang mite thu kigen hi. Ama mite gina loin zong thumang lo hi ta se leh Pasian lungsim citakin amaute a kep teiteina thu le khat veivei a lungtom kha ahi zongin Pasian tung le ama mite tungah Moses lungkim, Moses lungsim khona thute kigelh hi. Sinai ah Israel mi phazah a kisimna a lian 1. Amaute Egypt gam panin a paikhiat zawh uh a kum nihna, a kha nihna a ni masa ni-in Sinai sehnel kam kikhopna puanbuk sungah Topa in Moses hopih in hih bangin ci hi. Nang le Aaron in Israel mihonte khempeuh a innkuankuan a behbeh in pasal peuhmah a milipin a phazah sim un. Israel sungah kum 20 panin a tungsiah a pha galdo dingin a kuan thei ding mi khempeuh a honhonin na sim ding uh hi. A minam simin a beh sungah a lutang ahi mi khat ciat in hong huh ding uh hi. No hong huh dingte min: Reuben sung panin Sedeur tapa Elizur, Simeon sung panin Zurisadai tapa Selumiel, Judah sung panin Aminadab tapa Nahshon, Issakhar sung panin Zuar tapa Nethanel, Zebulun sung panin Helon tapa Eliab, Joseph tapate Ephraim sung panin Amihud tapa Elisama le Manasseh sung panin Pedahzur tapa Gamaliel, Benjamin sung panin Gideoni tapa Abidan, Dan sung panin Amisadai tapa Ahiezer, Asher sung panin Okran tapa Pagiel, Gad sung panin Deuel tapa Eliasaph, Naphtali sung panin Enan tapa Ahira ahi hi, a ci hi. Hihte pen mihon sung panin a kiteel amau phung sung panin a makai Israel behte lutangte ahi uh hi. Topa in Moses a thupiak bangin Moses le Aaron in a min kilosa hih mite khawmin a kha nihna a ni masa ni-in amaute in kum 20 panin a tungsiah a pha peuhmah a milipin a innkuankuan a behbeh in amau le amau a kiciamteh mihon buppite khawm uh hi. Tua ahih ciangin amah in Sinai sehnel gamah amaute a phazah a sim hi. Kum 20 panin a tungsiah a pha pasal peuhmah a milipin a innkuankuan a behbeh in galdo dingin a kuan thei khempeuh Israel tacil Reuben suan le khakte a kipanin a mi phazah a sim uh a nuai-a bang ahi hi. Reuben minam 46,500 a pha hi. Simeon minam 50,000 29,300 a pha hi. Gad minam 45,650 a pha hi. Judah minam 74,600 a pha hi. Issakhar minam 54,400 a pha hi. Zebulun minam 57,400 a pha hi. Ephraim minam 40,500 a pha hi. Manasseh minam 32,200 a pha hi. Benjamin minam 35,400 a pha hi. Dan minam 62,700 a pha hi. Aser minam 41,500 a pha hi. Naphtali minam 53,400 a pha hi. Tua ahih ciangin Israel mi a vekpi kum 20 panin a tungsiah a behbehin Israel sung pan galdo dingin a kuan thei pasal peuhmah a vekpi-in 603,550 a pha hi. Biakbuk lamah Levi mite kiseh. Ahi hangin Levi mite in amau nam min mah a tuamin pua uh ahih manin a dangte tawh kisimkhawm lo hi. Bang hang hiam cih leh Topa in Moses kiangah, Levi minamte na sim kei ding a, Israel mite lakah amaute na simkhawm kei ding hi. Ahi hangin Levi mite pen thuciamna biakbuk le a sung na zat khempeuh le tua tawh a kisaina khempeuh a uk dingin seh in, amaute pen biakbuk le a na zat khempeuh a pua dingte hi a, amaute in a biakbuk semin a kimkotah phualsat ding uh hi. Biakbuk a kikhin ding ciangin Levi mite in phel ding uh a, biakbuk a kilam ding ciangin Levi mite mah in lam ding uh hi. Midang khat peuhpeuh in tua nasep a sep leh tua mi kithat ding hi. Israel mite in a milik un amau giahphual ciat le a dialkhai gei ciat uh ah a pawlpawlin a puanbuk uh lam ding uh hi. Ahi hangin Israel mihonte tungah hehna a om loh nadingin thuciamna biakbuk kimah Levi mite bek in phualsat ding uh hi a, Levi mite bek in thuciamna biakbuk kem ding uh hi, a ci hi. Tua bangin Israel mite gamta uh a, Topa in Moses a thupiak bangin amaute in a sem uh hi. Giahphualte le minam makaite a lian nih. Topa in Moses le Aaron kiangah hih bangin gen in, Israel mite in amau dialkhai gei ciatah a beh dialkhaite tawh phualsat ding uh a, amaute in a pangsimah kikhopna buk maingatin phualsat ding uh hi. Nisuahna lampangah phual a sat dingte pen Judah giahphual dialkhai a neite hi ding a, a makaite le a miphazah a nuai-a bang ahi hi. Judah mite a makaipa pen Aminadab tapa Nahshon hi a, ama pawl mi 74,600 a pha hi. Issakhar mite a makaipa pen Zuar tapa Nethanel hi a, ama pawl mi 54,400 a pha hi. Zebulun mite a makaipa pen Helon tapa Eliab hi a, ama pawl mi 57,400 a pha hi. Judah phualah a pawlpawlin a omte a vekpi-in 186,400 a pha hi. A paikhiat ciangin amau masa ding uh hi. A leitaw lampangah a pawlpawlin Reuben giahphual dialkhai a neite hi ding a, a makaite le a miphazah a nuai-a bang ahi hi. Reuben mite a makaipa pen Sedeur tapa Elizur hi a, ama pawl mi 46,500 a pha hi. Simeon mite a makaipa pen Zurisadai tapa Selumiel hi a, ama pawl mi 59,300 a pha hi. Gad mite a makaipa pen Reuel tapa Eliasaph hi a, ama pawl mi 45,650 a pha hi. Reuben giahphual ah a pawlpawlin a omte a vekpi-in 151,450 a pha hi. Amaute a nihna ah paikhia ding uh hi. Tua ciangin kikhopna buk pen giahphualte laizangah a om Levi mite phual tawh kikhin khawm ding a, a phualsat hun mah bangun amau san ciat ah a dial khai uh tawh paikhia ding uh hi. A nitumna lampang a pawlpawlin Ephraim giahphual dialkhai a neite hi ding a, a makaite le a mipha zah a nuai-a bang ahi hi. Ephraim mite makaipa pen Amihud tapa Elisama hi a, amau pawl mi 40,500 a pha hi. Manasseh mite makaipa pen Pedahzur tapa Gamaliel hi a, amau pawl mi 32,200 a pha hi. Benjamin mite a makaipa pen Gideoni tapa Abidan hi a, amau pawl mi 35,400 a pha hi. Ephraim giahphual ah a pawlpawlin a omte a vekpi-in 108,100 a pha hi. Amaute a thumna ah paikhia ding uh hi. A leilu lampangah a pawlpawlin Dan giahphual dialkhai a neite hi ding a, a makaite le a mipha zah a nuai-a bang ahi hi. Dan mite a makaipa pen Amisadai tapa Ahiezer hi a, ama pawl mi 62,700 a pha hi. Asher mite makaipa pen Okran tapa Pagiel hi a, ama pawl 41,500 a pha hi. Naphtali mite a makaipa pen Enan tapa Ahira hi a, ama pawl mi 53,400 a pha hi. Dan giahphual a om mi a vekpi-in 157,600 a pha hi. Amaute a dialkhai tawh kizui-in a pai nunung ding uh ahi hi. Hihte pen Israel mite a behzui a kisim hi a, a pawlpawlin giahphual ah a om mi a vekpi-in 603,550 a pha hi. Ahi hangin Topa in Moses a thupiak bangin Israel mite lakah Levi mite kisim khawm lo hi. Tua bangin Israel mite gamta uh hi. Topa in Moses a thupiak bangin a beh tawh kizui-in a innkuankuanin amau dialkhaite gei-ah giahphual sat uh a, tua bang mahin paikhia uh hi. Gamlak Vakna a lian thumna. Levi mi phazah le a nasep uh. Hihte pen Sinai mual tungah Topa in Moses tawh a thugen hun lai-a Aaron le Moses hun-a mite ahi hi. Aaron tapate minte in a ta upa Nadab, Abihu, Eleazar le Ithamar hi a, sathau a kinilh siampi siampiza ah na a sem dingin a kikipsak Aaron tapate minte ahi hi. Ahi hangin Sinai sehnel gam Topa mai-ah mei siangtho lo a zat uh ciangin Topa mai-ah Nadab le Abihu si hi. Amaute in ta nei lo uh ahih ciangin Eleazar le Ithamar in a pa uh Aaron nuntak sung teng bek siampina a sem uh ahi hi. Topa in Moses kiangah, Levi minamte va paipih inla, amaute siampi Aaron na a sep theih nadingun a mai-ah va koih in. Amaute in biakbuk ah a sep uh ciangin amah le mihonpi a dingin kikhopna buk mai-ah na sem ding uh hi. Amaute in kikhopna buk sung na zat khempeuh van ding uh a, Biakbuk ah a sep uh ciangin Israel mite adingin na sem ding uh hi. Nangmah in Aaron le a tapate tungah Levi mite na pia dinga, amaute pen Israel mite lak panin keima tungah a kipiate hi ding uh hi. Nangmah in Aaron le a tapate na seh dinga, amaute in a siampi nasep uh don ding uh hi. Ahi hangin midang khatpeuh in siampi nasep a sep leh tua mi kithat ding hi, a ci hi. Topa in Moses kiangah, En in, Israel mite lakah tacil khempeuh tang dingin Levi mite ka la khin hi. Levi mite pen keima a hi ding hi. Bang hang hiam cih leh tacil khempeuh keima a hi hi. Egypt gam sungah tacil khempeuh ka thah ni-in Israel sungah tacil khempeuh, mihing tacil le ganhing tacil khempeuh keima a dingin ka ap a, amaute pen keima a hi ding hi. Kei pen Topa ka hi hi, a ci hi. Topa in Sinai sehnel gam Moses kiangah, Levi mite a behbeh a innkuankuanin pasal kha khat a pha panin a tungsiah peuhmah na sim ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses thu a kipiak bangin amah in Topa thupiakna tawh kizui-in amaute a sim hi. Levi tapate min in Gerson, Kohath le Merari ahi hi. Gerson tapate min in Libni le Libni le Simei ahi hi. Kohath tapate min in Amram, Izhar, Hebron le Uzziel ahi hi. Merari tapate min in Mahli le Musi ahi hi. Hih mite pen Levi mite beh lutangte ahi uh hi. Gersonte beh Gersonte beh pen Libni mite le Simei mite hi a, hihte pen Gersonte beh ahi uh hi. Amaute kha khat pan a tungsiah a pha pasal peuhmah 7500 ahi hi. Gersonte beh in nungtumna lam biakbuk nungah giahphual sat ding uh a, tua Gerson mite sung pan a beh ukpi pen Lael tapa Eliasaph hi ding hi. Gersonte beh in kikhopna buk sungah a et dingte pen a biakbuk puanbuk a tuamna tawh kikhopna buk kongkhak puankhai, buktuala puan kikhaite, biakbuk kima om buktual a kongkhak puankhai le biakna tau le a khaute le hihte tawh a kizom nasep khempeuh ahi hi. Kohathte beh pen Amram mite, Izhar mite, Hebron mite le Uzziel mite hi a, hihte pen Kohathte beh ahi hi. Pasal khempeuh kha khat pan a tungsiah biakbuk nasep a sem peuhmah 8600 ahi hi. Kohathte beh in biakbuk leitaw lampangah giahphual sat ding uh a, Kohath mite sung pan a beh ukpi pen Uzziel tapa Elizaphan hi ding hi. Amau et dingte pen thuciamna singkuang, a sabuai, a meivak khuam, a biakna taute, siampite in nasepna in a zat uh biakbuk nazatte, kidalna puan le hihte tawh a kizom nasep khempeuh ahi hi. Siampi Aaron tapa Eleazar pen Levi mi makaite tungah a ukpi hi ding a, biakbuk a en mite nasepna vil ding hi. Merarite beh pen Mahli mite le Musi mite hi a, hihte pen Merarite beh ahi hi. Amaute kha khat pan a tungsiah pasal peuhmah 6200 ahi hi. Merarite beh sung pan a beh ukpi pen Abihail tapa Zuriel hi ding a, amaute pen biakbuk leilu lampangah giahphual a sat dingte ahi uh hi. Merarite beh et dinga a kiseh pen biakbuk khuam pekte, a zawlte, a khuampite, khuam bullente, a ning le hihte tawh a kizom nasep khempeuh ahi hi. Buktual kimkot a khuampite le a bullente tawh, khetphimte le a khaute zong ahi hi. Nisuahna lampang biakbuk mai, kikhopna buk mai-ah giahphual a sat ding mite pen Israel mite adingin bang khat peuhpeuh sep nadingin biakbuk sung thu a nei Moses le Aaron le a tapate hi a, midang khat peuh in biakbuk sung na a sep le kithat ding hi. Moses le Aaron in Topa thupiakna tawh a innkuankuan un a sim Levi mi pasal kha khat panin a tungsiah peuhmah 22,000 a pha hi. Levi mite le tacil kitatna. Topa in Moses kiangah, Israel mite sung pan pasal tacil khempeuh sim inla, kha khat panin a tungsiah peuhmah a min la in. Israel mite lak panin tacil khempeuh tang dingin Levi mite nong laksak ding a, Israel mite ganhing tacil khempeuh, Israel mite ganhing tacil khempeuh tang dingin Levi mite ganhing nong laksak ding hi. Kei pen Topa ka hi hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in Topa thupiak bangin Israel mite lakah tacil khempeuh a sim hi. Kha khat panin a tungsiah tacil pasal a kisim peuhmah 22,273 a pha hi. 73 ahi hi. Topa in Moses kiangah, Israel mite lakah tacil khempeuh le a ganhingte uh tang dingin Levi mite le a ganhingte uh la in. Levi mite keima a hi ding hi. Kei pen Topa ka hi hi. Levi mi pasal khempeuh sangin Israel mi tacil khempeuh 273 in tamzaw ahih manin, tuate tat nadingin sekel 1 ah gerat 20 a pha biakinn sekel zangin mi khat ciangin sekel 5, sekel 5 pai la inla, tua a tamzaw teng a kitatna uh sumte Aaron le a tapate tungah pia in, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in Levi mite panah a vanglai mite tung panin kitatkhiatna sum la a, biakinn sekel zangin Israel mi tacilte tung panin sum sekel 1,365 a la hi. Tua ciangin Topa in Moses a thupiak mah bangin Topa thu tawh kizui-in kitatkhiatna sumte Aaron le a tapate tungah Moses in a pia hi. Levi mite le a ki-ap nasepte. A lian lina. Topa in Moses kiangah, Levi mite lak panin Kohat mite amau innkuankuan le a behbeh-in kikhopna buk sungah na a sem thei ding kum 30 pan kum 50 a pha mi khempeuh sim in. Kikhopna buk sungah Kohat mite in a siangtho pen nate tawh kisai nasepte sem ding uh hi. Giahphual a kisuan ding ciangin Aaron le a tapate tumin kidalna puan lakhia ding uh a, tua puan tawh thuciamna singkuang tun ding uh hi. Tua ciangin amaute in savun tawh tuam ding uh a, tua tungah puan a dum tawh khuhin a zawlte bulh ding uh hi. A ompihna anlum sabuai tungah amaute in puan a dum phah ding uh a, tua tungah a kuangdaite, paknamtui pakante, kuang ukte le tui buahna thawl gongbakte koih ding uh a, a kikoih tawntung anlum zong a tungah om ding hi. Tua ciangin amaute in a ausan puan tawh tuate khuh ding uh a, savun tawh khuh thuahin a zawlte bulh ding uh hi. Meivakna meikhuam pen a meivakte, a taitehte, a kuangte le Sathau piakna na zatte khempeuh tawh puan a lum khat in tun ding uh hi. Puan a dum khat in tun ding uh hi. Tun ding uh hi. Amaute in a na zat khempeuh savun in tunin a puak nading tal tungah koih ding uh hi. Puan a dum khat tawh kham biakna tau khuh ding uh a, savun tawh tua mah tuam thuahin a zawlte bulh ding uh hi. Amaute in biakbuk sungah a kizang na zat khempeuh la-in puan dum khat tawh tunin savun tawh tuate tun thuah ding uh a, a puak nading tal tungah koih ding uh hi. Amaute in a biakna tau panin a vutte luakkhia ding uh a, a tungah puan a dupsan khat phah ding uh hi. Tua lai-ah nasep nading a a kizang biakna tau na zat khempeuh a vut luahna pek, a tuka, a kawbia le a kuang biakna tau na zat khempeuh a tungah koih in, tua tungah savun tawh tuam ding uh a, a zawlte bulh ding uh hi. Aaron le a tapate in biakbuk le biakbuk na zat khempeuh a tun khit uh kiaphol a kisuan ciangin tuate a pua dingin khuahan mite hong pai ding uh a, ahi hangin amaute in a siangtho nate lawng kha lo ding uh hi. Lawng le uh si ding uh hi. Hih pen Kohat mite puak ding kikhopna buk nate ahi hi. Siampi Aaron tapa Eleazar in meivak tui, a namtui, paknamtui a kikoih tawntung an tawh biakna nilh sathau le biakbuk le a sunga om khempeuh le a na zat khempeuh uk ding hi, a ci hi. Tua Moses le Aaron kiangah, Levi mite lakah Kohat minamte a sih loh nadingin hih un. A siangtho pen nate nai-ah amaute a pai ciangun si loin a hin nadingun hih un. Aaron le a tapate pai-in a nasep ding uh le a van puak ding ciat uh ah amaute seh ding uh hi. Ahi hangin a siangtho nate tomkhano sung bek nangawn a en dingin amaute tum lo ding uh hi. Tum le uh si ding uh hi, a ci hi. Topa in Moses kiangah, Gerson mite zong amau innkuan kuan le a behbehin sim in, kikhopna buk sungah na a sem thei ding kum 30 pan kum 50 a pha mi khempeuh na sim ding hi. Nasep le van puak ciangin Gersonte beh nasep dingte, biakbuk a dalna puante, kikhopna buk a tuamna tawh a tungzang a om a khuhna tuvun, kikhopna buk kongkhak a puankhai, buktual a puan kikhaite, biakbuk le biakna tau kimkot ah a om buktual kongpi puankhaite, a khaute le amau nasep nadinga na zat khempeuh pua ding uh a, amaute in tuate tawh a kizom nasep kisam khempeuh sem ding uh hi. Gerson beh pasalte nasep ding a puak ding le a hih dingte khempeuh uh Aaron le a tapate thupiakna bang hi dinga a puak ding. A puak ding khempeuh uh amaute na ap ding uh hi. Hih pen kikhopna buk sungah Gerson beh pasalte nasep hi a, amau nasepna pen siampi Aaron tapa Ithamar ukna nuai hi ding hi. Merari mite zong amau innkuan kuan le a behbeh in kikhopna buk sungah na a sem thei ding kum 30 pan kum 50 a pha mi khempeuh na sim ding hi. Kikhopna buk sungah amau sep dingte in biakbuk khuampekte, a zawlte, a khuampite, khuam bullente tawh a kimkot a om buktual a khuampite, a bullente tawh khetphimte, a khaute, a nazatte khempeuh le a nengnengte hi a, amaute puak dingin a kisehnate a minin na lo ding hi. Hih pen siampi Aaron tapa Ithamar khutnuai-ah Merari mite in kikhopna buk sungah a sep ding teng uh ahi hi, a ci hi. Topa thupiakna bangin Moses le Aaron le mihonte makaite in Levi mite sung panin beh thumte, Kohath-te beh, Gerson-te beh le Merari-te beh sung a om pasal mi phazah sim uh hi. Kikhopna buk sungah na a sem thei ding kum 30 pan kum 50 a pha a behbeh in a nuai-a bang ahi hi. Kohath mi pasal a beh tangun 2750 a pha hi. Gerson mi pasal a beh tangun 2630 a pha hi. Merari mi pasal a beh tangun 3200 ahi hi. Moses le Aaron le Israel makaite in a sim Levi mi a kisim peuhmah vanpuak nasep le kikhopna buk sungah na a sem thei ding kum 30 pan kum 50 a pha a vekpi in 8580 a pha hi. Moses tungtawnin Topa thupiakna bangin a sep ding a puak ding ciat uh kiseh a, Topa thupiak bangin Moses in amaute a sim hi. A siang lote kihawlkhia a lian ngana. A siang lote kihawlkhia a lian nga. Topa in Moses kiangah, amaute in miphakte ni neite le misi tawh kisukha in a ninte khempeuh giahphual pua a omsak nadingun Israel mite thu pia in. A laizangah keima omna ahi amau giahphual a nitsak loh nadingun hih bangin a nin numei le pasal paikhiasak in giahphual pua ah na omsak ding uh hi, a ci hi. Tua mah bangin Israel mite in hih uh a giahphual pua ah amaute hawlkhia uh hi. Topa in Moses tungah a gen bangin Israel mite in hih uh hi. Ditkikna ngeina. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in, Topa tungah mite a khelh theihna ahi khelhna khat peuhpeuh numei ahi a pasal ahi zongin gamta in a mawh leh gamtatna sa a khelhna pulak ding hi. Amah in a tatkhelhna ah a kicingin dinkik ding a, tua tungah nga a khat behlapin a khelhna mi tungah pia ding hi. Ahi hangin a khelhna mi in tua khelhna hanga ditkikna a sang ding tanau a neih kei leh a khial mi adingin kilemna a bawlsak ahi kilemna tuutal banah khelhna hanga tua ditkikna pen siampipa adingin Topa tungah tung ding hi. Amaute in siampipa tungah a paipih uh piakna peuhmah Israel mite na a siangthote khempeuh ama a hi ding hi. Mi khempeuh na a siangthote zong ama a hi ding a, mi khatpeuh in siampipa tungah a piak peuhmah ama a hi ding hi, a ci hi. Upmawhna tawh kisai ngeina. Topa in Moses kiangah, Israel mite kiangah hih bangin gen in, mi khatpeuh zi vakvai in a pasal a palhngulh a, pasal khat in tua nu a luppih, pasal khat in tua nu luppih in, luppih in a pasal in tua thu a theih kei a, tua nu kininsak napi in kuamah in phawk loin a khelh laitakin tua nu kiman lo ahih manin a langah a pang ding teci a om loh hangin a pasal in upmawhna lungsim nei-in a kininsak tawm a zi a upmawh leh tua ahih kei leh zong a numei kininsak lo napi in a pasal in upmawhna lungsim nei-in a zi a upmawh leh tua pa in siampipa kiangah a zi paipih in Tawnu adingin a kisam biakna mangbuh hamlawh khat paipih ding hi. A tungah sathau sung loin paknamtui zong koih lo ding hi. Bang hiam cih leh tua pen upmawhna hanga an tawh biakna, mawhna phawkkik nading an tawh biakna ahi hi. Siampipa in tua nu va paipih in Topa mai-ah koih ding hi. Siampipa in leibel khat in tui siangtho la dinga biakbuk sual tunga om leivui tawm khat la-in tua tui sungah khah ding hi. Siampipa in Topa mai-ah tua numei koih dinga numei sam phelin upmawhna hanga an tawh biakna ahi phawkkikna an tawh biakna tua numei tawisak ding hi. Siampipa in ama khut sungah tuisia tawi ding hi. Tua ciangin siampipa in amah kiciamsak in, na pasal ukna nuai-ah na om sungin kuamah in nang hong luppih loin nitna lamah a kihel lo na hih leh hih tuisia panin suakta in. Ahi hangin na pasal ukna nuai-ah om napi in nangmah vakvai-ah nang le nang kininsak in, na pasal ahi lo midang khat in nang hong luppih leh, siampipa in tua numei kiciamsak dinga tua nu kiangah Topa in na pheipi teemsakin na pumpi a pawmsak ciangin na mite lakah hamsia le kiciamna a zat dingin Topa in nang hong bawl in. Hih tuisia in na gil sung zui henla na pumpi pawmsakin na pheipi teemsak hen, ci ding hi. Tua ciangin numei in, Amen, amen, ci ding hi. Tua ciangin siampipa in laibu khat sungah hih hamsiate gelhin tuisia sungah silkhia ding hi. Tua numei a nasak vilval thei ding tuisia a dawnsak siampipa in numei khut sung panin upmawhna hanga an tawh biakna lakhia dinga Topa mai-ah tua an vei-in biakna tau ah paipih ding hi. Siampipa in phawk nadingin an tawh biakna khutdim khat la-in biakna tau tungah hal dinga tua khit ciangin a tui pen a numei dawnsak ding hi. Amah in a tui a dawnsak khit ciangin tua nu amah mah kininsakin a pasal tungah thuman loin gamta ahih leh tua tuisia pen ama sungah tumin nasak vilval dinga a pumpi pawmin a pheipi teem dinga tua numei pen mite lakah hamsiatna in kizang ding hi. Ahi hangin amah mah a kininsak hi loin a siang ahih leh tua nu suakta in ta nei thei ding hi. Zi khat a pasal ukna nuai-ah om napi in vakvai in amah mah a kinitsak ciang, ahih kei leh pasal khat in upmawhna lungsim nei-in a zi a upmawh ciangin upmawhna thute ah zat ding ngeina tua bang ahi hi. Siampipa in Topa mai-ah numei koih dinga hih ngeina khempeuh numei tungah zang ding hi. Hih thu ah pasal in mawhsakna thuak lo dinga ahi hangin numei a mawh leh ama mawhna thuak ding hi, a ci hi. Nazir mite ngeina. A lian 6. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in, numei ahi a, pasal ahi zongin Topa adingin amah mah a kituam koih nadingin Nazir kiciamna ahi a tuam mahmah kiciamna a bawl ciangin lenggahzu le khamtheihzu ne lo ding hi. Lenggahzu Lenggahzu le khamtheihzu pan a kibawl tui thuk dawn lo dinga, lenggah tui khat peuhpeuh dawn loin, lenggah a hing hitaleh a keu hitaleh ne lo ding hi. Amah a kituam koih hun sungteng lenggui panin a piang bangmah ne lo dinga, a tang ahi a, a hawng nangawn ahi zongin ne lo ding hi. Tuam om dingin a kiciam hun sungteng ama lu tungah mulkiatna kitah lo ding hi. Topa adingin a tuam om hun a cin mateng amah a siangtho hi dinga, a sam a sau in hawi ding hi. Topa adingin a tuam om hun sungteng misi luang kiangah pai lo ding hi. a nu, a pa, a sanggamnu, a sanggampa ahi zongin a sih leh tuate khat peuhpeuh hangin amah kininsak lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian adingin a tuam omna ama lu tungah om hi. A tuam om hun sung teng Topa adingin a siangtho ahi hi. Mi khatpeuh ama gei-ah thakhatin si-in amah in a ki-ap, ama sam a nitsak leh ni 7 sung ngakin tua ciangin kisiansuah in a sam met ding hi. A ni giat ni-in amah in siampipa kiang kikhopna buk kongah vakhu nih ahih kei leh kawlvakhu no nih a paipih dinga siampipa in khelhna hanga biakna dingin kipia in meihal biakna dingin a khat pia dinga ama adingin kilemna bawlsak ding hi. Bang hang hiam cih leh misi luang bangin amah khial hi. Amah in tua ni mahin a lutang ap phakik dinga a tuam om ding hun sung teng Topa adingin amah tuam omin mawhna hanga biakna dingin kum 1 a pha tuuno a pa khat paipih ding hi. Ahi hangin ama tuam omna kininsak khin ahih manin a masa hun pen a mawkna hi ding hi. A tuam om hun a cin ciangin zuih ding Nazir ngeinate kikhopna buk kongah amah kipaipih dinga amah in Topa tungah letsong ahi meihal biak nadingin kum 1 a pha a sit bang lo tuuno a pa khat, khialhna hanga biak nadingin kum 1 a pha a sit bang lo tuuno a nu khat le thunuama biak nadingin a sit bang lo tuutal khat le silngo sawh lo anlum lawh khat, sathau tawh a kibawl annel mohte le silngo sawh lo sathau tawh a kizut moh phengte le an tawh biaknate le lengkah zu tawh biaknate paipih ding hi. Siampipa in Topa mai-ah tuate paipih in a khialhna hanga biakna le a meihal biakna pia dinga a tuutal pen Topa tungah thunuama biakna in silngo sawh lo anlum lawh tawh piakhawm dinga an tawh a biakna le lengkah zu tawh biakna zong siampipa in pia ding hi. Tua Nazir mipa in a ki-ap a sam mipa, tua Nazir mipa in a ki-ap a sam kikhopna buk kongah met dinga a ki-ap ama lutang panin a samte la-in thunuama biakpiakna nuai-ah a om mei sungah hal ding hi. Siampipa in a kihonsa tuutal liang le lawh sung panin silngo sawh lo moh khat le silngo sawh lo moh pheng khat la-in a ki-ap hun sunga a sam a met khit ciangin tua Nazir mipa khutah tuate koih ding hi. Topa mai-ah vei-a biak nadingin siampipa in tuate vei ding hi. Tuate pen a kivei a sa-ik le a kipia lo phei tawh siampipa adingin a siangtho ama tan ahi hi. Tua khit ciangin Nazir mipa in lenggah zu ne thei ding hi. Hih pen kiciamna a la Nazir mipa adingin ngeina ahi hi. Ama piak zawh zahzah a piak banah Topa tungah ama piakna pen Nazir hihna tawh a kiciamna bang hi dinga, ama kiciamna mah bangin amah in Nazir hihna tawh tuam om nading ngeina zui-in a gamta ding hi a ci hi. Siampi thupha piakna. Topa in Moses kiangah, Aaron le a tapate tungah hih bangin gen in, note in hih bangin Israel mite thupha na pia ding uh hi. Amaute tungah hih bangin na ci ding uh hi. Topa in note thupha hong pia in hong kem ta hen. Topa in note tungah a mai hong, Topa in note tungah a maitang hong tangsakin note hong ompih ta hen. Topa in note tungah a maipha hong pia henla note tungah nopsakna hong pia ta hen, ci-in thupha pia uh hen. Amaute in tua bangin Israel mite tungah keima min lo ding uh a, Keimah in amaute thupha ka pia ding hi, a ci hi. Biakna tau ap nadinga piakte. Biakna tau ap nadinga piakte. A lian 7. Moses in biakbuk dingsakin tua biakbuk le a nazatte khempeuh sathau nuhin ap a, biakna tau le a nazatte khempeuh sathau nuhin ap a man ni-in Israel makaite, a beh ukpite, minam makaite, ahi a kisim mite a ukte in buk a nei leng guk, buk a nei leng guk le bawngtal 12 Topa mai-ah paipih uh hi. Topa mai-ah paipih uh a, leng khatah makai nih, mi khatah bawngtal khat ciatin sehin a biakna uh pia uh hi. Amaute in biakbuk mai-ah tuate pia uh hi. Tua ciangin Topa in Moses kiangah, kikhopna buk nasepna ah zat dingin amaute tung panin tuate sang inla, a nasep ciat uh tawh kizui-in Levi mite pia in, a ci hi. Tua ahih ciangin Moses in lengte le bawngtalte sangin Levi mite a pia hi. Amau nasep tawh kizui-in Gerson mite tungah leng nih le bawngtal li pia hi. Siampi Aaron tapa Ithamar ukna nuai-ah na a sem Merari mite tungah amau nasep tawh kizui-in leng li le bawngtal giat pia hi. Ahi hangin Kohath mite tungah bangmah pia lo hi. Bang hang hiam cih leh liangko ah a puak ding uh a siangtho nate kep ding amaute tavuan kipia hi. Biakna tau sathau a kinuh ni-in a ap nadingin makaite in a biakna uh biakna tau mai-ah pia uh hi. Topa in Moses kiangah, biakna tau ap nadingin makai khat in ni khat ciat a biakna uh pia ding uh hi, a ci hi. A ni masa ni-a biakna a piapa pen Judah minam Aminadab tapa Nahshon ahi hi. Ama piakna pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130, a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dimtuak tawh sekel 10 a gik kham pakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khelhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunuama biakpiak nadingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Aminadab tapa Nahshon piak ahi hi. A ni nih ni-in Issakhar mite a makai Zuar tapa Nethanel in biakna pia hi. A biak nadingin amah in biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dimtuak tawh sekel 10 a gik kham pakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khelhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunuama biakpiak nadingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Zuar tapa Nethanel piak ahi hi. A ni thum ni-in Zebulun mite a makai Helon tapa Eliab ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dimtuak tawh sekel 10 a gik kham pakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khelhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunuama biakpiak nadingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Helon tapa Eliab piak ahi hi. A ni li ni-in Reuben mite a makai Sedeur tapa Elizur. Sedeur tapa Elizur ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, Sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dim tuak tawh sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtawng no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunam a biakpiak nadingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Sedeur tapa Elizur piak ahi hi. A ni nga ni-in Simon mite a makai Zurisadai tapa Selumiel ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dim tuak tawh sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunuam a biakpiak nadingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Zurisadai tapa Selumiel piak ahi hi. A ni guk ni-in Gad mite a makai Deuel tapa Eliasaf ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dim tuak tawh sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunuam a biakpiak nadingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Deuel tapa Eliasaf piak ahi hi. A ni sagih ni-in Ephraim mite a makai Amihud tapa Elisama ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dim tuak tawh sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunuam a biakpiak nadingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Amihud tapa Elisama piak ahi hi. A ni giat ni-in Manasseh mite a makai Pedahzur tapa Gamaliel ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dim tuak tawh sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunuam a biakpiak nadingin bawngtal bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Pedahzur tapa Gamaliel piak ahi hi. A ni kua ni-in Benjamin mite a makai Gideoni tapa Abidan ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dim tuak tawh sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunuam a biakpiak nadingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Gideoni tapa Abidan piak ahi hi. A ni 10 ni-in Dan mite a makai Amisadai tapa Ahiezer ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dim tuak tawh sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunuama biakpiak nadingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Ammishaddai tapa Ahiezer piak ahi hi. A ni 11 ni-in Asher mite a makai Okran tapa Pagiel ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dim tuak tawh, sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtal no khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunuama biakpiak nadingin bawngtal nih, tuutal nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Okran tapa Pagiel piak ahi hi. A ni 12 ni-in Naphtali mite a makai Enan tapa Ahira ahi hi. Ama piakte pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 130 a gik ngunkuang dai khat, sekel 70 a gik ngunkuang khat, an tawh biak nadingin sathau tawh a kibawl an nel a dim tuak tawh, sekel 10 a gik khampakan khat, paknamtui a dim tawh meihal biak nadingin bawngtal no khat, tuutal khat, kum 1 a pha tuuno a pa khat, khialhna hanga biak nadingin keel a pa khat le thunuama biakpiak nadingin bawngtal nih, tuutal nga, keel a pa nga le kum 1 a pha tuuno a pa nga ahi hi. Hihte pen Enan tapa Ahira piak ahi hi. Biakna tau sathau a kinun ni-in a piakte ngunkuang dai 12, ngunkuang 12, ngunkuang dai khat ciangin sekel 130 gikin ngunkuang khat ciangin sekel 70 gika ngunkuangte khempeuh pen biakinn sekel tawh kizui-in sekel 2400 gik hi. Paknamtui tawh a kidim khampakan 12te biakinn sekel tawh kizui-in khat ciangin sekel 10 gika khampakan khempeuh pen sekel 120 gik hi. Meihal biak nadingin ganhing khempeuh bawngtal 12, kum 1 a pha tuuno a pa 12, an a biaknate tawh le khialhna hanga biakna in keel a pa 12 le thunuama biakpiakna in ganhing khempeuh bawngtal 24, tuutal 60 le keel a pa 60, kum 1 a pha tuuno a pa 60 ahi hi. Hihte pen biakna tau sathau a kinuh khit ciangin apna biakna ahi hi. Topa tawh a kiho dingin kikhopna buk sungah Moses a pai ciangin kherub nihte kikal thuciamna singkuang tungah a om hehpihna tokhom tungsan teng panin amah a hopih awging khat om a, tua awging in Moses a hopih hi. Aaron in meivakte vak. A lian 8. Tu-in Topa in Moses kiangah, Aaron tungah hih bangin gen in, meivakte na koih ciangin meivak sagihte in meivak khuam maiteng a tan dingin koih in, ci-in gen in, a ci hi. Aaron in tua bangmah in hi a, Topa in Moses a thupiak bangin meivak khuam maiteng a tan dingin meivakte a koih hi. Meivak khuam a kibawlna zia in kham a kisek hi a, a bul pan a kipan a pakte dongin a kisek ahi hi. Topa in Moses tungah a lahsa lim tawh kizui-in amah in meivak khuam a bawl hi. Levi mite a ki-apna. Topa in Moses kiangah, Israel mite lak panin Levi mi teng lakhia inla amaute siangsak in. Amaute siansak nadingin hih bangin na hih ding hi. Siansuahna tui amaute tungah thei inla, a pumpi khempeuh uh mulkiatna tawh amau kiatsak inla, a puante uh sawpin amau mah na kisiangtawmsak ding hi. Tua ciangin bawngtal no khat le sathau le an nel a kibawl an tawh biakna amaute na lasak dinga, nangmah in khialhna hanga biak nadingin bawngtal no a dang khat na la ding hi. Kikhopna buk mai-ah Levi mite paipih in Israel mihon buppi na khawm ding hi. Topa mai-ah Levi mite na paipih ciangin Israel mite in Levi mite tungah a khut uh nga ding uh a, amaute in Topa na a sep theih nadingun Aaron in Israel mite sung panin Levi mite Topa mai-ah vei a biakna in a pia ding hi. Tua ciangin Levi mite in bawngtalte lu tungah a khut uh nga ding uh hi. Levi mite adingin kilemna bawlsak nadingin khelhna hanga biakna inn khat mehal khat mehal biakna inn a khat Topa tungah na pia ding hi. Aaron le a tapate mai-ah Levi mite na koih dinga Topa tungah amaute vei-a biakna inn na pia ding hi. Tua bangin Israel mite lak panin Levi mite na khenkhia dinga Levi mite keima a hi ding uh hi. Amaute Israel ah amaute siangthosak in vei-a biakna inn na piak khit ciangin kikhopna bukah na na sem ding hi. Levi mite pai ding uh hi, bang hang hiam cihleh Israel mite lak panin kei tungah amaute hong kipia khin hi. Israel mite tacil khempeuh tang dingin keima adingin amaute ka la khin hi. Bang hang hiam cihleh Israel mite lakah tacil khempeuh mihing hitaleh ganhing hitaleh keima a ahi hi. Egypt gam sungah tacil khempeuh ka thah ni-in keima adingin amaute ka tuamkoih hi. Israel mite lak panin tacil khempeuh tang dingin Levi mite ka la khin hi. Kikhopna bukah Israel mite adingin na a sem ding le biakbuk mai-ah Israel mite a pai khak ciangin Israel mite lakah gimna a tun loh nadingin Israel mite adingin kilemna bawl dingin Israel mite lak panin Aaron le a tapate tungah letsongin Levi mite ka pia khin hi, a ci hi. Tua bangin Moses le Aaron le Israel mihonpite khempeuh in Levi mite tungah a hih uh hi. Topa in Levi mite tawh kisai-in Moses tungah a thupiak khempeuh tawh kizui-in Israel mite in amaute tungah a hih uh hi. Israel mite khelhna panin amaute kisiangthosak tawm uh a, a puante uh sawp uh hi. Aaron in vei-a biakna in Topa mai-ah amaute pia a, amaute siansak nadingin Aaron in amau ading kilemna a bawlsak hi. Tua khit ciangin Aaron le a tapate omna kikhopna buk sungah na a sem dingin Levi mite a pai uh hi. Topa in Levi mite tawh kisai-in Moses a thupiak bangin amaute in Levi mite tungah a hih uh hi. Levi mite nasep tan vei. Topa in Moses kiangah, hih pen Levi mite tawh a kisai thu ahi hi. Kum 20 le kum 5 pha, kum 20 le kum 5 pan a tungsiah a phate kikhopna buk nasepna sungah na a sem dingin hong pai ding uh hi. Kum 50 a phak uh a kipan nasepna panin amau kihemkhia in na sem nawn lo ding uh hi. Ahi hangin kikhopna buk sungah a sanggamte uh huh ding a, amaute in a na taktak sem lo ding uh hi. Tua bangin Levi mite nasep ding na seh ding hi, a ci hi. Paisan Pawi Khamna a lian 9. Amaute Egypt gam panin a paikhiat zawh uh a kum nihna a kha masa sungin Sinai sehnel gamah Topa in Moses kiangah, a kiseh hunin Paisan Pawi Israel mite khamsak in. A kiseh hun tu kha ni 14 ni nitakin a thukhamte le a ngeina kip omte bangin na kham ding uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in Paisan Pawi a kham nadingun Moses in Israel mite tungah a gen hi. Amaute in a kha masa a ni 14 ni nitakin Sinai sehnel gamah Paisan Pawi kham uh a, Topa in Moses a thupiak bangin Israel mite a gamta uh hi. Misi luang a lawnna uh hangin a nin mi pawlkhat om uh a, tua ni-in amaute in Paisan Pawi kham thei lo uh ahih manin Moses le Aaron mai-ah pai uh hi. Tua mite in misi luang lawnna hangin ka nin uh hi, ahi ta zongin bang hangin a kiseh hunin Israel mi dangte tawh Topa biakna hong kipiasak khawm lo ahi hiam, a ci uh hi. Moses in amaute kiangah, note thu tawh kisai Topa thupiak ka zak dong na ngak dih un, a ci hi. Topa in Moses kiangah, Israel mite tungah hih bangin gen in, note lakah mi khatpeuh ahi a, na suan le khakte uh khatpeuh in ahi zongin misi luang lawnna hangin a nin ahi a, khualzin in gamlapi a om ahi zongin Topa adingin Paisan Pawi kham veve ding hi. A kha nihna a ni 14 ni nitakin amaute in kham ding uh a, amaute in sungul sawh loh anlum le a kham mei tawh ne ding uh hi. Amaute in a zingsang dong bangmah sit lo ding uh a, a guh khat zong sutan lo ding uh hi. Paisan pawi ngeinate tawh kizui-in amaute in a kham ding uh hi. Ahi hangin a siang mi khat khualzin lo napi-in paisan pawi a kham kei leh amah in a kisai hunin Topa biakna pia lo ahih manin a mite lak panin tua mipa kihawlkhia ding hi. Tua mi in ama khialhna mah thuak ding hi. Note lakah khualmi khat hong pemin Topa adingin paisan pawi a kham leh paisan pawi thukhamte le a ngeina kipte bangin hih ding hi. Pemta le tualsung mite adingin ngeina a kibang na nei khawm ding uh hi, a ci hi. Biakbuk tungah mei, biakbuk a kidinsak ni-in mei in thuciamna biakbuk tuama nitak a kipan a zingsang dong meikuang tawh kibangin biakbuk tungsanah a om hi. Tua bangin om den hi. Sunin mei in tuam a, zanin mei tawh a kibang khatin tuam hi. Puanbuk tungsan panin mei a kilak toh khit ciangin Israel mite dingkhia uh a, mei a kiphuhna munah Israel mite in giahphual a sat uh hi. Topa in thu a piak ciangin Israel mite dingkhia uh a, Topa in thu a piak ciangin amaute in giahphual a sat uh hi. Biakbuk sungsanah mei a khawl laiteng amaute zong giahphual ah om uh hi. Biakbuk tungah ni tampi sung mei om khinta zongin Israel mite in Topa thupiakna zui-in dingkhia tuan lo uh hi. Biakbuk tungah ni tawmno sung bek mei om thei zel hi. Tua bang ciangin zong Topa thupiak bangin giahphual ah amaute tawmno sung mah omin Topa thupiak bangin amaute a dingkhia uh hi. Khatveivei nitak a kipan zingsang dong tua mei om hi. Zingsang in mei a kilak to ciangin amaute dingkhia uh a, tua hi kei leh sun khat le zan khat a om lai le zong mei a kilak to hunhunin amaute dingkhia uh hi. Ni nih ahi a, kha khat ahi a, a hun sauzaw ahi zongin biakbuk tungsanah mei a khawl laiteng giahphual ah Israel mite omin dingkhia lo uh a, ahi hangin a kilak to peuhmah ciangin amaute dingkhia uh hi. Topa thupiakna tawh amaute in giahphual sat uh a, Topa thupiakna mah tawh amaute dingkhia uh hi. Topa in Moses a thupiak bangin amaute in Topa thu a mang uh hi. Ngun pengkulte a lian 10. Topa in Moses kiangah, ngun pengkul nih bawl in, tuate na bawl ciangin na sek dinga mihonte khop nading le giahphual nusiat nadingin na zang ding hi. A nihin a kitum ciangin kikhopna buk kong nangma kiangah mihon khempeuh hong kikhawm ding uh hi. Ahi hangin khat bek a kitum le Israel minamte lutang ahi makaite nangma kiangah hong kikhawm ding uh hi. Dinkhiat nading zaksakna na tun ciangin nisuahna lampang a giahphual ate dingkhia masa ding uh hi. A nihveina na tum ciangin leitaw lampang a giahphual ate dingkhia ding hi. Amaute a dinkhiat peuhmah ciangin zaksakna kitum ding hi. Mihonte a kikaihkhop ding ciangin na tum dinga, ahi hangin a gindan na kibangsak kei ding hi. Aaron tapa siampite in pengkulte tum ding uh hi. Pengkul zatna pen na khang tawntung un note adingin a kipden ngeina khat hi ding hi. Na gam sung uh ah no hong nengniam na galte uh tawh na kido ding uh ciangin Topa na Pasian uh mai-ah note hong kiphawk nadingin pengkulte tawh patauh kohna aw na gingsak ding uh a, na langte pan un note hong kihon ding hi. Na lungdam hun uh, na a kisehna pawi hunte uh le kha kipat hunte in note na meihal biaknate uh le thunuama na biakpiaknate uh ah zong pengkulte na tum ding uh hi. Tuate pen na Pasian uh mai-ah phawkna in kimang ding hi. Kei pen Topa na Pasian uh ka hi hi, a ci hi. Sinai panin Israel mite dingkhia. A kum nihna, a kha nihna, a ni 20 ni-in thuciamna biakbuk tungsan panin mei kilakhia to a, Sinai sehnel gam panin Israel mite phualkhat pan phualkhat a dingkhia uh a, Pharan gam lakah mei a khawl hi. Moses tungtawnin Topa thupiakna tawh khualzin cialna kipan uh hi. Judah mite giahphual dialkhai a neite a pawlpawlin dingkhia masa uh hi. Tua mihonte Aminadab tapa Nahshon in uk hi. Issakhar minam honte Zuar tapa Nethanel in uk hi. Zebulun minam honte Helon tapa Eliab in uk hi. Biakbuk a kiphel khit ciangin biakbuk a pua Gerson mite in le Merari mite dingkhia uh hi. A zomah Reuben giahphual dialkhai a neite a pawlpawlin dingkhia uh hi. Tua mihonte Shedeur tapa Elizur in uk hi. Simon minam honpite Zurisadai tapa Selumiel in uk hi. Gad minam honpite Deuel tapa Eliasaph in uk hi. Tua ciangin a siangtho nate pua-in Kohath mite dingkhia uh a, amaute a tun ma-in biakbuk na kidingsak khin hi. A zomah Ephraim mite giahphual dialkhai a neite a pawlpawlin dingkhia uh hi. Tua mihonte Amihud tapa Elisama in uk hi. Manasseh minam honte Pedahzur tapa Gamaliel in uk hi. Benjamin minam honte Gideoni tapa Abidan in uk hi. Tua ciangin a dang khempeuh nungdalin Dan mite giahphual dialkhai a neite a pawlpawlin dingkhia uh hi. Tua mihonte Amisadai tapa Ahiezer in uk hi. Asher minam honte Okran tapa Pagiel in uk hi. Naphtali minam honte Enan tapa Ahira in uk hi. Hih pen Israel mite dinkhiat uh ciangin amau mihonte tawh kizui-in a paina zia uh ahi hi. Moses in ama zi sanggampa ahi Midian mi Reuel tapa Hobab kiangah Topa in note tungah kong pia ding hi a cihna mun zuanin a dingkhia ding ka hi uh hi. Ko hong zui in, nang kong limbawl ding uh hi, bang hang hiam cih leh Topa in Israel-te hong limbawl ding hong ciam hi a ci hi. Ahi hangin amah in kong zui kei ding hi, ka leitang le ka behte kiangah ka pai ding hi a ci hi. Moses in kote hong nusia kei in kong thum hi, nangmah in gamlakah giahphual sat nading zia thei na hih manin kote adingin lamhilh nong hi ding hi. Kote hong zui lecin Topa in kote hong limbawl ding bangbangin nang zong kong limbawl ding uh hi a ci hi. Tua ciangin Topa mual panin amaute dingkhia in nitumna, tua ciangin Topa mual panin amaute dingkhia in ni thum lam a pai uh hi. A tawlngak nading mun uh a zonsak dingin Topa thuciamna singkuang amau mai ni thum lam na paikhol hi. Giahphual panin a dinkhiat peuhmah uh ciangin suanin amaute tungah Topa mei a om hi. Singkuang a dinkhiat peuhmah ciangin Moses in Topa aw, dingin na galte kithehthangsak inla, na hong mudahte na mai-ah taisak in a ci hi. A khawl ciangin Topa aw, Israel 10000 tampite kiangah hong ciah kik in a ci hi. Tua zah ci phot ni ei leh a kik teng a lian 11na.